L'éditorial du Figaro. Vent de folie, l'éditorial par Gaëtan de Capelle. Il n'est pas courant pour le citoyen lambda de constater de visu les effets de ce que le législateur concocte depuis Paris. Si l'adoption en catimini de la programmation pluriannuelle de l'énergie en février dernier lui avait sans doute échappé, l'implantation ou le renouvellement de parcs éoliens lui saute aujourd'hui aux yeux. Des crêtes des Corbières jusqu'au large des plages du débarquement, les mâts poussent toujours comme des champignons, toujours plus haut au nom de la transition énergétique. Les défenseurs du patrimoine peuvent bien dénoncer ce vent de folie. C'est David contre Goliath, leur combat contre la défiguration des paysages, des côtes et des sites remarquables pèse peu face à la nouvelle feuille de route énergétique de la France pour les 10 ans à venir, qui promeut un développement parallèle des énergies renouvelables et du nucléaire. Fruit d'un subtil dosage politique, ce dualisme a été conçu pour relancer l'atome que la France avait eu la folle idée d'abandonner sans froisser les écologistes. Ce savant calcul a sans doute permis d'éviter une nouvelle crise, mais pose une question de fond. En avons-nous les moyens? La construction de 6 nouveaux réacteurs nucléaires indispensables pour notre souveraineté énergétique coûtera environ 80 milliards d'euros. D'après les calculs de la Cour des comptes, les aides aux énergies renouvelables atteignent en moyenne 2,9 milliards par an. Le mois dernier, Bruxelles a donné son feu vert au plan français de soutien aux éoliennes en mer pour un montant de 63 milliards sur 25 ans. Cela commence à faire beaucoup pour un pays ruiné qui ne sait comment stopper l'hémorragie de ses comptes publics. Puissant, pilotable, décarboné, à ce jour, personne ne peut contester sérieusement la supériorité du nucléaire sur toute autre forme de production électrique. Pour l'avoir ignoré et tout miser sur les énergies renouvelables, l'Allemagne est devenue le premier pollueur d'Europe. Par chance, la France dispose d'un parc incomparable de centrales. Le malheur serait que, voulant courir tous les lièvres à la fois, elle n'ait plus les moyens de sauvegarder cet atout extraordinaire.